Es ki ta dipende di Áfrika. Kompletamenti. Kompletamenti, sima N sta ta fla, mano. Kantu enprezas purtugesas ki sta li? Kantu? Maior trabadjus ki guvernus ou otus é ka é enprezas kabuverdianas ki sta fazel, nin afrikanus. Não. É europeus. Yeah. Pamodi é afrikanus ka sabe faze? Não. Undi ki es ta blokeau pamodi abo kel dinheru ki kel enpreza kel kel obra ta finansiadu kel es es ki ta dau. Yeah. Apoio ao desenvolvimento. Es ka ta apoiau pa bu dizenvolve nau. Pamodi? Kenha ki sta ta ben faze kel trabadju? É es. Kenha ki sta ta paga pa kenha ki sta ta pagadu kel dinheru? É es. Yeah. Es ta fla ma, ok, N ta da-u un obra pa bu faze-m el, mas N ka ta da-u dinheru pa bu faze kel obra. Yeah. Kuza ki N ta faze? Kel obra é pa bu interesi, é un skola. Mas ki ta faze obra É un enpreza ki é mi ki skodje. Yeah. Ki sa ta pistau dinheru pa bu faze obra é mi. Ma bo, bu ka ta odja dinheru. Yeah. Bo so obra ki bu dadu. I bo pa bu pasa tenpu interu a paga kel dívida. Yeah. Sabendu ma si bo bu tinha kondisons di, di ten bu propi rukursus, bu ta odjaba, no, skola ka é primeritariu, é prioritariu pa mi. N kre investi na saúdi, N kre investi na agrikultura. Pamodi bu ka misti ba skola pa bu sabe pa bu sabe faze agrikultura. E ku agrikultura bu ta abastese. Ma kel-la ki nu ta fika ku un monti di adivogadu, na fin un restu di nos ten ki ba trabadja na obra, pamodi kel-la ki Booker T. Washington flaba na épuka di imansipason. El fla, Odja, nhos dexa di kel kuza li di tenta bai ses universidadi, di tenta forma na ses strutura akadémiku, pamodi nhos ka sta ben engrenhadu dentu di kel mákina ekonómiku. Envês di kel-la, el é ki kria Tuskegee Institute, ki el fla, Nu meste prende mo ku ta manobra trator, agrikultura, prátiku, pamodi ku ben odja li, talvês na Kau Verdi gósi, ómi fla ma es sen poi idukason, universidadis di grasa. Kanpion, abo asvês bu ta ben go ku ténpu ki bu ka ten un agrikultor. Pó, mi sabe gentis na Fogo, pur izénplu, ta fla na ténpu di azágua di Monda la, kes ta meste mon di óbra pa trabadja, ka ten. Bo bu sa ba Fogo? Fogo é lonji, men. Não, sa, mi nda Fogo. Não, ba, ba, ba interior li Não, tudu. Ka, bu ka ten. Ali, antis di nha, mi sa ta lembra dretu, mi sa ta lembra 2013, 2000, 2013, 2014, 2015, N ta frekuentaba Monti Bodi txeu. Você ntende? Saudason pa tudu algen ki é di Monti Bodi. Uh, N ten irmon di korason, Silvino. Uh, nton, no konxe na praia. N ta pasa ta vizita pamodi mi N gosta di interior. Ami, nha lugar di sta mesmu é zona rural. Você ntende? N ten un konekson ekstraordináriu ku natureza. N ta baba la, 800 kula ki es ta kobraba pa, pa monda. Yeah. Ora anu pasadu, dos kontu, dos kontu ki bu ka ta atxa algen pa faze monda. Sim, que tudo ta fla fogo, Ka ten, brava, basta. ka ten. Santo Pamodi Antônio. kuzê? Pamodi, pamodi kuzê? Es krianu un grupu di preguisozus ki ka sabe pega inxada. Es estaba so na kartera. So ta studa i skrebe. Otu kuza es ka sabe faze. Kel grupu di joven ki ka sabe pega na inxada, é ka es ki ta dizenvolve agrikultura di kel país. Yeah. Sai di undi? Pamodi bu trabadju. Guvernu ka ten postu di trabadju pa tudu algen ki el é forma. Tipu na medisina, na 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 enjenharia, na skola, na edukason, na disportu. Bo bu ta forma algen, so ma dja bu formal, ma bu ka tene komu oferese-l inpregu. Yeah. Bu sta ta kria un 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 kriminozu. Yeah. Pamodi el ten ki ta kume. El ten ki ta kume. E na formason ki bo bu dal, bu ka dal formason ki alternati ki ta dal alternativa. Yeah. Se ka atxa empregu, por exemplo, komu médiku, ou se ka atxa empregu komu professor ki el é forma nel, pa el atxa pelo menos un spasu ki el ta faze se kultura. Piskatória. Simplis. Ranza e, banheras, kria pexi, bende. Ma bu ka formal na kel. Ki é más fásil forma agora di, di ki seis anus di un kursu. Você ta intende? Nton kuze ki bo sa ta faze ku kes algen? Bu sa ta obriga es ô a imigra pa ba djubi vida, un vida midjor, ô a torna rapaz ki ta sinta na, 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 na skina pa da kasuóri. Pamodi es, es ten ki ta kume, man. Yeah. Es é ka é kulpadu si é so skola ki es dadu ki pa skrebe i pa lé. No odja grupus di algen, jovens ki sai di li ki ba Purtugal. Kantu lisensiadu ki bai? Kal di es ki sta la ki sta faze trabadju di lisensiadu? Não. Nton pa ke ki forma joven na, na, a, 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 un, a, un, a un ramu ki bu sai ma dipôs bu ka ten komu da es oportunidadi di es kume, es es ka ten komu djobe pa es ses kabesa. Pamodi si fosi na agrikultura, mano, é simplis. N ta mostra mo ku ta konsigi faze to ki bu sabe trabadja tera. Spasu no ten. Bu sta intende? Yeah. Ok. Paralelamenti, bu ten un kursu ki ta dau uh, ser un pursor. Yeah. Se kre na primária. Ka ten vaga pa pursoris, ka ten prublema. Txuba ta kai, bu ta pega na bu inxada. Si txuba tirmina, bu ta kria un otru alternativa pamodi bo, atraves di rega gota gota, bu ta konsigi. Nton bo é ka obrigadu a sinta spera ti ki bu atxa un inpregu na na funson públika pa bu konsigi sobrivive, pamodi bu ten un alternativa. É li ki sta prubléma. Txeu vezis algen sa ta ponta dedu a jovens ki ta da kasu bodi. Ami N sa ta prokura sera ki es ten otu alternativas. N ka sa ta apoia ningen. N ka manda ningen na kasu bodi, N ka sa ta apoia ningen ki da kasu bodi. Pamodi es da un, es, ya, es da un balbaxu di un feria ki mi li N atxa, N ka atxa, N atxa zeru na nha kaza. É ka jilera, é ka sofa, é ka, sofa é pamodi é pizadu, kama es ten di rinka es ka leba. Bu sa ta intende? N ka ta apoia, mas prubléma sta na alternativa. El ki sta nos prubléma. Kampanha ta txiga, jovens ta dadu 10 kontu. Bu sa ta pode xinta pa 5 anu pa konsigi toma, torna más toma 10 kontu. Yeah. Nos prubléma sta na lójika di intende kuzê ki é nos sobrivivénsia. É ka funson públika ki ta abastese kaverdianus, é ka é enprezárius ô enpregus ki algen ten na funson públika, ma é enpregu informal. Yeah. Nos mai, nos tias ki ta karega banhera, es ki tene-nu ta vive. El é kel parti más grandi di ikonomia, pur izénplu, di Kau Verdi, é la ki ta rizidi. Kuazi 75 pur sentu di ikonomia Kau Verdi di la ki ta ben. Ma el é, el é ki ménu ta da valor, brother. El é ki ménu ta da valor. Pamodi kuzê? Pamodi es ta fla ma nau, ala es ka ta da valor nau. Si es da valor dja, kes otus algen, pur izénplu, kes otus enprezárius ta perde. Pamodi ki es ta perde? Pamodi si bo bu ten un algen bu ta paga-l, ok, un valor ki el ka ta konsigi vive del. Duranti un mês interu, má el ten ki ta trabadja mês interu pa el konsigi ganha kel valor. Bo bu sta ta apruveta del. Yeah. E bu tene-l prezu, bu tene-l komu un skravu di bu sirvisu. Pamodi sénpri bu ta mostra ma el ten ki ta da más pa el konsigi subi skada. Yeah. E kel skada ki el ta subi, nunka nhos ka ta txiga pértu kunpanheru. Bo sénpri bu ta sta la riba ta odja li di baxu. Yeah. Sô ki go el ki mante-u la di riba. Kapitalismu. El ki tene-u la di riba. É un mákina, é. Bu sa ta intende? Sim. Pobri ku riku, kenha ki meste kel otu? Pobri ka meste di riku, nau. El é Pobri, pobri dja. pobri ser riku, pior el ta vive. Sim, el dja sta pobri dja. El ta vive trankilu. Ok, Jera. nton, ok, nton kel riku go kenha ki tene la na kaza? É pobri ki tene komu enpregadu. É pobri ki tene komu kondutor. É pobri ki tene kel-li. É pobri. Imajina go, di repenti, tudu ke, tudu kes pobri ki ta trabadja na se kaza dimiti ses kabesa. Ô ki ta trabadja na se enpreza dimiti ses kabesa. É Purtugal ku manda imigrantis sai di la. Ah. Kel pulítika, Bu sta no? intende? Nton kuzê ki ta Expulsa-s faze? di li. Ah, kuzê ki ta faze? Abo ki é pobri, bo ki sta tras di, no, bo ki é riku, bo ki sta tras di pobri pa, pa konsigi mante-u riku. Yeah. I bo bu sta ta uza kes pobri, mantende-s pobri, pamodi bu ten serteza absoluta ma o ki ses vida muda, es ta disa di ser bu inpregadu. I es ta okupa un spasu di puder. Azatamenti. I puder ka ta pistadu, ka ta trokadu. Inda ki no ta entra na gazu ki pista puder, e fika, e kuazi fika sen puder politika na Senegal. Sin.